Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 7 a neu 15 panin ah 20na sungah Topa Jesu in ah zuauthei kamsangte le a man lo thuhilhnate panin ah i kidot ding Topa Jesu in ah hong hilh hi. Topa Jesu in ah hih zuauthei kamsangte le a man lo amaute thuhilhnate pen eite in ah bangci bangin ah thei thei ding hiam cih zong hong gen lai hi. Hih zuauthei kamsangte in ah tuvun silh in ah ngia hangsan a bang mite ahi uh hi ci hi. A pualamah a puatham i et tak ciangin ah hi mahmah napi-in a sung uh ah thuman thutak om lo in ah zuau thu tawh kidim uh hi ci-in ah hong gen hi. Lai Siangtho lui sungte i et tak ciangin ah Jeremiah a lian 23 a neu 9 panin ah 40na en lehang, Jeremiah in ah amah pen Pasian i kamsang taktak ahihna kimu thei a, tua sungah kamsang taktak ahi lo, kamsang kineih khem pawlkhatte i gamtatnate Jeremiah mahmah in ah na na pulak hi. Amah i genna sungah, en un, amaute ngaihsut tawm thute amaute in ah gen in, Topa in ci hi, ci mawkmawk uh hi ci. Jeremiah a lian 23 a neu 31na sungah kimu thei. Tua banga kamsang zuaute pen ken ka langpan hi, Jeremiah in ah hangtakin ah na na gen hi. Tua manin ute naute, kamsang taktak le kamsang taktak ahi lote koici bangin ah eite in ah khentel thei ding hiam? A tomin ah kamsang taktakte ahi a leh Pasian bek thupisak hi, Pasian bek liansak uh hi. Tua ciangin ah kamsang taktak ahi a leh mizawng, daipam, cimawh mite komin ah panpihna huh uh hi. Tua khit tak ciangin ah kamsang taktakte in ah thuman thutak im lo in ah thuman thutak pen hangtakin ah genkhia ngam uh hi. Tuate in ah kamsang taktakte ahi uh hi. Ahi zongin ah a langkhat lamah kamsang taktak ahi lo a kineih khem, a diakdiak tu hun a kamsang a kici pawlkhatte i gamtat zia pawlkhatte in ah Khristian nuntakna ci-in ah gen napi-in, tua Khristian nuntakna sungah gimthuakna singlamteh na nusia uh hi. A picing Khristian hi thei dingin ah singlamteh loin eite Khristian picing kihi thei lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah ka nung hong zui nuamte in ah na puak, na singlamteh uh pua in ah ka nung hong zui un ci. Tua khit tak ciangin ah Khrist hih kamsang taktak ahi lo, kamsang kineih khem pawlkhatte leuleu in ah mawhna pen mawhna bangin ah gen lo hi. Mimawh mikhialte a mawhna uh genkhia ngam lo, a mawhna uh kawk ngam lo in ah mite phoihna bek gen in ah phatna bek gen uh hi. Tua ciangin ah kamsang pawlkhatte leuleu ahih leh gupkhiatna thu bek gen in ah sepkhiatna ding thu tam gen lo hi. Hih bang kamsang mite ahi a leh kamsang taktak kici thei lo hi. Pasian min a letsak ding sangin amaute i min a kitheih nading, amaute i min a let nading a gen mite, mite in amaute a pahtak theih nading a gen mite, tua khit tak ciangin ah mite in amau i thugen za nuamin a ngaih theih theih nading bekin ah a gen mite hi in ah, Pasian thu taktak, thuman thutak taktak le Pasian i itna taktak a pulak khia mite hi lo hi. Tua manin Topa Jesu in ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah bang gen tua hiam cih leh, singkung in ah a gah tawh kithei hi ci hi. I huan sungah i cin vaimim kung khat, a kung hoih mahmah napi in ah um tawi lo pawlkhat om thei hi. Ahi hangin ah a kung a hoih khol lo hangin ah um golpi a taksa mahmah om thei hi. Tua manin tuni eite in ah Khristian nuntakna ah Topa Jesu in ah a masa penpen ah hih zuauthei kamsangte panin ah i kidot ding a masa pen hong gen a, a nihna eimau mahmah zong hih zuauthei kamsangte i thugennate ah pa kha loin ah, kihel kha loin, eimau mahmah zong a taksa Khristian mite hi theih nading Topa Jesu in ah hong deih ahi hi. Tua manin ute naute, Khristian i hihna pen eite in ah i gahte tawh, gah hoih gah pha i neihna tawh eite in ah i Khristian nuntaknate picingsak ding hi hang. A kung a hoih khol lo hang gah hoih a gah tampi a om thei mah bangin, tuni in ah eite i Khristian nuntakna sungah Topa in ah eite i gah hoih maw hoih lo cih hong mu nuam hi. Eite i gah in ah a hoih gah ahih kei leh, eite i gah in ah a limci gah, mite a phattuamna pia gah ahih kei leh, eite i Khristian hihna pen a khiatna tam lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, a masa penpen in ah Topa Jesu in gen mah bangin zuau thei kamsangte panin ah eite kidop ding leh, eimau mahmah zong kamsang zuau theite i thuhilhnate ah eite kidawmin, eimau mahmah in ah Khristian nuntakna i nuntakna sungah gah hoih gah pha a gah, gah limci a gah Khristiante hi thei ding in ah hanciam ciat ni ci-in ah tuni hih lungdamna Lai Siangtho tungtawn in ah kihanthawn hi. Na vek in Topa'n